Yaya Torekuna, allin punchaw llapallan qankunapaq, allinta umancharispa, yuyaymanarispa, rimanakuspa allinman chayarisun, Yaya Torekuna. Chaynaqa qallarisun runa siminchispi willakuykunawan. Qallarisun. Kusapuni. Kaynachatapuni sapa punchaw musuq punchawta suyasunchik. Kuska. Kaykunam kunanpaq ñawpariq willakuykuna. Achka región Perú suyu llaqtakupi hinalla kachkan protesta nisqan, yachachiqkuna wakin hapisqa karun, wakintaqmi kirisqa. Norte Chico nisqanpi anchapaq manchakuypaq kasqa Los Morenos chakra y mar nisqan, paykunam riki hapisqa karun, paykunam runakunata suwasqa, chaynallamantaq runakunamanta qullqita urqusqa. Ministerio Interiormi celular suwasqakunata runanman quykapun, hinallataqmi campaña kachkan a nivel nacional. Los varones. Hinaptinqa chayna kaptinqa qallaykusunña kunan punchaw ruwayninchikunata. Kayqa mancharikunapaq hinallam kachkan, yachachiqkunam hina huelgapi kachkanku llapallan regionkunapi. Imaynatataq kay huelga apakuchkan, puririchkan, qhawachaykusun. Jauja Junín llaqtapim yachachiqkuna huelga nisqanwan hinalla kachkanku. Aeropuerto Francisco Carlé chaykama. Policíataqmi kaypi apirun kimsa yachachiqkunata. Yachachiqkuna aeropuertokama chayramuptinmi hananpawaq avionkunampas mana pawaramunchu. Tarden lawñam riki hananta chayraq pawaramunku. Cusco llaqtakupi yachachiq directorkuna sapankama yachaywasimantan paykunapas rimarimunku. Manam qallaykusaqkuchu yachachiywanqa nispa. Finalmente. Manam uyariwankuchu, manataqmi qhawariwankuchu yachachiqkunata kay Cusco llaqtakupi. Ñuqayku quykapusaqkucha llavikunata sapankama yachaywasipata. Hinaspacha directorkuna ñuqaykupas risaqku huelga nisqanman kuska lliw yachachiqkunawan. Achka yachachiqkunataqmi paykuna riki hawanñan uranñan purrunku. Hinaspankum chayramunku Plaza Cusco llaqtakama. Arequipa llaqtapipas sayasqankurayku 14 punchawsi yachapachiyta atinku riki yachachiqkuna. Gerente regional educación ukumantam rimarimunta. Ñami yachankuña, resqirichinkuñam reprogramación nisqanta nispa. El gobierno regional. Gobierno regional me jawaron hinaspanmi nin. Descuento nisqa mana kanqachu. Chay descuento mana kananpaqmi aswan qankuna qallarinaykichiña sapankama yachaywasipi recuperación clasewan nispa. Puno llaqtapiñataqmi policía hinallamantaq yachachiqkunawan chaqmaranakun. Yachachiqkunataqmi riki llantawan hinallamantaq rumikunawan harkarachisqa carreterata. Kay tupaykanakuchkan Bolivia llaqtawan chaypi hinallamantaq Chaca Ilavi chaypipas sasachakuy. Tardintaqmi yachachiqkuna haykachakustin runku llaqtukukama. Ayacucho llaqtapipas sasachakuymi kamuchkan kay Vía Libertadores nisqan. Kaypim riki policía asurachin rumikunata. Yachachiqkunam rumita hinallamantaq kullukunata kayman churarusqaku. Policiakunam chayrunku distrito Sucuskama hinaspankum picharunku carreterata. Sasachakuy kaptinmi Ministerio de Educación rimarimun yapanacha kanqa 2000 solista 2018 watapaq nispa. Chaynallamantaqmi yachachiqkuna nimun hinallam ñuqaykuqa kasaqku protesta nisqawanqa nispa. Chaynan sasan kaykuchkan willakuykunapas ichapas kay SUNEDU Superintendencia Nacional de Educación Superior Universitaria tarikunllaqa 79 yachaywasikunata kay 14 suntur wasi lliw Perú suyunchispi kaqllan riki kay privados nacionales ukumpi ichapas paykunaqa mana kamachikuywan yupanku kay llankarinankupaq yachaqkunaqa ichapas kay tukuna watapi riki suchurinqaku huk suntur wasi kay hamuq watapi qhatipanankupaq yachayninkuta. Chaynan kachkan willakuykunapas 5 horaspiña kachkanis 34 piña. Política ruwaykunari imaynataq kachkanku. Presidente Pedro Pablo Kuczynski rimaykanakun Partido Apristawan hinallataq Alianza para el Progresowan. Presidentewan kuskam kachkarqa Fernando Zavala. Ministrokunapa llamkaynin umanchaq. Imakunamantataq rimarqaku. Economía ruwayninchikuna musuqmanta kallpanchakunanpaq. Llaqta runa hasilla kananpaq suwakunamanta amachasqa, mana unquq. Hinallataqmi astawan rimanakunqa huk político huñunakuykunawanpas allinmi chayqa. Rimanakuyqa allinpunin. 5 horas ñam kachkan 34 piña. Nispa chaja ñaña turikuna qhatipaykusun willakuykunawan Poder Judicial willaykakamun riki kay audiencia qhawarinankupaq kay apelación rikuchisqanta kay defensa riki ñawpaq kamachikuq Ollanta hinallataq Nadine Heredia chayna ruwakunqa riki kay lunes punchaw 31 punchaw julio killamanta kay penalmanta pacha ichapas kay warmi qharipas videoconferencia chayllapin rimaykamunqaku sapankama penales tarikusqanmanta hina. 5 horas piña kachans 55 piña. Tukuchisun suwakunata runa wañuchiq runakunata. Huk tayta churin hinallataq sapaq 17 runakunatam policía hapirparinku hatun ruwaypi. Chay mana allin runakunam suwakuypi karqaku hinallataq qullqi rayku runatapas wañuchirqaku. Limamanta hatiqnin norte llaqtakunapim paykuna mancharichisqallataña tarichisqaku runakunata. Hatipaykusun. Chancay, Huacho, Huaralpi, policíakuna mega operativo nisqanta ruwarun. Kay wasiman yaykunapaqsi punku tapas pakirparinkuña. Kay wasi ukupitaqsi riki kay yanawma runakuna rimasqaku maypim suwananku, imatam suwananku chaykunata. Kaypim hapiramunku 19 yanasunqu runakunata. Paykunam riki sutichasqa kasqa Los Morenos de Chacra y Mar nisqan sotewan. Hapisqataqmi kachkan Romualdo Flores Moreno, alias Viejo Moreno. Paymi kasqa umalli kay urbanización criminal nisqanpi. Chaynallamantaq churin Luis Miguel Flores Milla. Hinallamantaq tiyaqmasin Melissa Sandoval. Chaynallamantaq Walter Sandoval Poma. Paykuna suwasqaku sicariato nisqanta ruwasqaku. Kay mega operativowanqa qullurachinikum organización criminal nisqanta. Sasachakuykunatam ruwasqa norte Chikupi, Huaralpi, Chancay, Huacho, Lima llaqtamanpas risqaku. Kay organización criminalqa suwasqa hinallamantaq runakunamanta qullqikunata urqusqa. Chaynallamantaqmi wañuchiykunatapas ruwanmankus kasqa. 480 policíakuna chaynallamantaq 35 fiscalkunas rirunku kay mega operativo crimen organizado nisqanman. Kay operativo nisqanpitaqmi tarirusqaku arma fuego nisqanta, municionkunata, chaynallamantaq qullqita. 32mansi yaykurunku, chaynallamantaq 2 celda penal kay Carquín Huacho nisqanman. Kay yanasunqu yanawma runakunataqsi 6 imapas sasachakuykunata ruwanmanku kasqa 2016 watata hinallamantaq 2017 watata. Hinallamantaqsi wañurachinman kasqa policía alférez nisqanta, hinallamantaq ayllu awqallamata. Estaríamos hablando de sicarios también porque hay un... Kay organización huk policía wañurachinmansi kasqa. Riki rimanku aswanqa qhawarisqaymi hinaqa paykuna ruwasqaku suwakuykunata hinallamantaq runakunamanta qullqikunata urqusqaku. Huk rimariypi rimarinkutaqmi iskaysi kay organizacionmanta imapas wañuchiykunata ruwanmanku kasqa. Hatipaspas allinta aypana kanqa. Policíakuna 6 killa ña hatipasqaña kay yana uma runakunata. Maypin purinku, maykunamanmi lluqsinku chaykunata. Imañapicha tarikuchkanchik suwamanta rimaspaqa kay willakuypas chaymantan rimarin kay ñawpariq riki kutichaypuy kay celularkuna suwasqa sapankama runankunaman riki kay policía ruwarisqan kay campaña celular robado, celular bloqueado sutichasqa kay Ministerio del Interior ichapas riki kunankamaqa riki kachkan riki ña bloqueado kasqa 1 millón uska parten kay celulares riksisqa suwasqa kapusqaku. 5 horas piña kachans 58 piña. Kaytaña ya nisonja. Yarinacocha alcalde Gilberto Arevalo Limapi hapirparichikun kay Limapi. Paywanmi kachkarqa iskay paywan llamkaqkuna. Paykunam chaskikuchkarqaku 18,000 solista. Imapaq huk empresaman 4 millones chanin contratota makinman churaykunankupaq. Kunanja manam qullqiyuqchu kachkanku, aswanmi karcelitapi tira rayachkanku. Wichichunku, wichqasqa kachunku, qiwi llamkaqkuna. 5 horas ñam kachkan 39 minutos piña. Imara sunqunpi runakunapa kachkan ichapas kay willakuyqa sunqu nanaymi anchata llakipi churarpan lliw Puno llaqta runakunata. Wawacha chayraq paqarisqa riki saqirapusaku kay k'ikllupi. Astawan yachaykusu kay llaki willakuymanta. Puno llaqtapi kay llullu wawapa wasinsi kunan kanja albergue Virgen de Candelaria nisqanña kay centro poblado Salcero nisqanpi. Puno llaqtapi huk hala wawachata taqiratamusqaku Centro Salud Simón Bolívarpa ñawpaqninpi. Huk waynas purichkasqa ñannintakama chaysi wawachaqa haparramun. Allilla hawaykuptinqa wawacha kachkasqa. Iskay hipa punchawllaraqsi paqarramusqa kay wawa. Malitinpa ukunpitaqsi kasqa pañalkuna, biberonkuna, chaynallamantaq llikllapas chaypi kasqa. Umayaq fiscalía ayllu nisqanmi kaykama chayrunku. Hinaspansi qatipanqaku pim kay wawata saqiratamurqa chayta. Kay llullu wawachatataqmi aparunku hampina wasi Hospital Manuel Núñez chaykama. Chaypis wawata qhawachkanku unquyniyuqpas kanman chayta. Chaymantañataqsi qatipaspanku pim tayta mama chayta tarinqaku. Ñuqanchik willakuykuna. Cevichewan miskichikuqkuna kayta uyarikuychik. Limonmi achka qullqipaq kachkan mamallay mama. Sapa kilos 10 soles kachkan. Ministerio de Agricultura mantam kayta willawachkanchik. Nortepis pisilla limón kachkan, pisillata rururqun imaynanpi. Wichariq mayukunas chay limón tarpukusqankuta pamparqarisqa riki. Chaynas kanja achka qullqipaq octubre killakama. Amañaya. Pichqa horas ñam kachkan 41 piña. Radio Nacional t'inkuykunakuspa runa siminchispi willakuykunata chayarichimukunanqa siqayapusun Arequipa llaqtaman. Chaypi umallariq coca chakrariki Elardo Valencia hinallataq llaqta runakuna t'uñaykachinku itu chaypi churarisqan riki umallariq kay capilla distrito llaqtamanta kay Moquegua niykun riki chaypi imaynanpin uq paruwaynin uq regionpa kay región ukupi kanman nispa. Chaynallamantaq Yamila Osorio pinmi gobernadora regional niykun rimakuykunapin ruwarinqaku riki kaqllapa maykaman kay región suchurin mayqimantaq kay islay suchurin nispa. 5 horas piña kachkanchis 42 piña. Pero suyunchikpa hatun killampi kusisunhu kakusunchik. Sayachaykusaqku tumpachanta hinaspa kutirparimusaqku. Chaypiñachu kachkankichik. Puntapaykachisun, qispiykachisun kunan punchaw llamkayninchikta. Wanka walaskunawan tupaykusunchik. Chaypim llakichkanku wankayupi manas hampi kanchu uywakunapaq ukunmanta urukuna lluqsichinapaq tukuchinapaq ovejakuna camelidoskuna chayna unqusqa kachkanku. Sinchi chiri kasqanrayku riki. Kallakancha sutiyuq llaqtas mar quchamanta 4500 metros altupi kachkan. Chaypis chiriqa 0 grados mantapas 10 grados aswan chiriraq kachkan. Mamayay mama. 5 horas ñam kachkan 46 piña. Kunanqa saqayapusun Tumbes chaypin riki qhataynin uq tribuna kay estadio yachay wasi mixto Sarumilla sutichasqa urmayapun imaynanpi yuyaymanarispa llapallan llaqta runakunata chay llaqtamanta. Kay llankaymi ichapas uq 1 soles chaninmi kakusqa hinaspapas riki urmayapusqa kay supayniraq kallpasapa wayra kasqanmanta. Ñan llankaqkuna yachaqkuna Contraloría Defensoría llaqtamanta saqayunku chay qhawarinankupaq riki imaynan kay puririrun nispa. 5 horas piña kachkanchik 47 piña. Limba hatun llaqtam manaña tukuyta mastarikun ahupa hawanpi kay Lima hatun llaqtamanmi chayamunku achkampi turistakuna. Hina kay Perú suyunchikmantapas hawa suyukunamantapas aswanraq kay hatun raymi chakuyninpi tarikusqan rayku. Chaymanta astawan yachaykusunchik. Raymi fiestas patriaspin achka turistakuna chayamuchkan llaqtanchiman. Kuska raymi chananchipaq llaqtanchipa punchawninta. Kaypi anchapas kuyanakuqkuna Colombia suyumanta chayaramun Perú suyuman. Paykunas rimasqaku Peruman yarirusun nispa. Chaysi amurunku wawantinña. Kay raymi fiestas patriaspi kanankupaq. Warmiwanmi ñuqayku rimaraniku pichqa wata qiparaq Perú llaqtaman hamunaykupaq. Maymantaq rinkichik? Machu Picchumanmi riyta munaniku. Chaynallamantaq Coronel Hugo Torres, paymi kasqa riki chayna puriq Bolivia llaqtamantataq chayaykamun kay llaqtanchiman. Paytaqmi rimarin 1991 watatas hamusqa riki kay Perú llaqtanchiman antiterroristapi yanapaq llankaysiq. Chaysi riki chaypi anchapas wawqinkunata risqirusa, chaymi kunan pay aylluntin kutiramun. Ñuqa ñawpa watata kay Perú llaqtapim karqani, llamkarqanim kay policía Dinkuti nisqanpi. Chaynallamantaq chay sasachakuykuna karqa Ayacuchopi, chaykunapim ñuqa llankaysirqani. Chaymi kunan kaq kutiramuni. Achkam raymi fiestas patrias nisqanpi chayamuchkan Perú suyunchiman. Wakintaqmi riki sumaq hinquykunkuraq, kusisqallaña, asillaña. Chaynallamantaqmi kay Perú suyu ukumantapas chayamuchkanku achka ayllukuna raymi fiestas patrias kasqanrayku. Ayacuchumantan kani, chayllaraqmi hamuchkani Limaman. Canal 7man napaykuyniyta chayachisaq. Punchawnin kasqanrayku. Napaykuyniyta Perú llaqtaman kutimusaqkum. Raymi fiestas patriaspi Colombiamanta napaykuyniyta. Una sola fuerza ante el niño costero sutichasqa huñunakuqkuna hinallataq riki ñawpaq kaqkuna kay ex huñunakuy grupo inteligencia hapirkuna kay terrorista Abimael Guzmán paykunan kanqa riki mana hayk'aqpas qhawarisqa kay parada militar ruwakusqanpi kay 29 julio killamanta ichapas kay ruwayninpi kay base aérea Las Palmas sutichasqapi riki nikun Jorge Nieto pimi ministro de Defensa nikun kayqa kay desfile kunan wataq kanja utqayllaman hinaspa kusirikusqa ichaqa iskay pachapi kuska partillanpi ruwakunqa nispa. 5 horaspiña kachkanchis 51piña. Perú suyunchikpa hatun killanpim sumaq munay Cajamarca llaqtapi qallaykunña 56 kuti Fongal sutiyuq hatun feria. Chaypim kachkarqa kikin ministro de Agricultura Juan Manuel Hernández. Yachaykusun astawan. Cajamarca llaqtapi 24 julio killamanta punkunta kicharun kay feria nisqan. Feria pampapitaq puriykunku autoridadkuna. Ministro Agricultura Riego nisqanmanta José Hernández paypas kaymanmi chayaykun hinaspanmi umallikun 56 feria agropecuaria artesanal turística nisqanpi. Umalli Cajamarca llaqtamanta rimarintaqmi Cajamarca llaqtaqa allin llaqtam. Aswanqa kaypi munachkaniku allin umalliq autoridadkunata. Chaynapi ñawpaqman aparinapaq imapas kay proyecto yakuta upyanaykupaq nispa. Cajamarca tiene déficit de agua. Cajamarca llaqtapaq sasachakuymi kamuchkan llaqta runapaq yaku upyananpaq chaynallamantaq chakrakuna qarpanapaqpas. Chaymi ñuqayku rimayta tupachintikuña kay proyecto Chonta nisqanpi, gobierno localwan, gobierno regionalwan. Chaynallamantaqmi ñuqayku chaskiniku achka delegaciones sociedad civil nisqamanta. Umalliq presidente paytaqmi ari nirun kay llankananpaq kay proyectota. Chaytam riki ñuqayku suyachkaniku kay Cajamarca llaqta ukupi. Rimaritaqmi llankachkanikum kuska kay proyecto represa Chonta hinallamantaq riego tecnificado, mejoramiento genético, formalización tierras, chaykunata. TV Perú hinallataq Radio Nacionalmi kaynata tupaykanachiwanchik. Españapa makinmanta kachirichiwaqninchik don José de San Martinmi Francia suyupi wañurqa. Ichaqa Argentinapim pampakurqa. Paypa kajunninsi huk niraqcha. Imachantaq huk niraqcha qhawaykusunchik. Kay qharipa sutinmi allin historia nisqanpiña qhiparun. Independencia ruwasqanrayku Argentina llaqtapi, Chile llaqtapi, chaynallamantaq Perú llaqtanchipi. Kay llaqtanchikpi General José San Martín riqsisqa qhari 28 julio killa 1821 watata 16,000 runapa ñawpaqninpi rimarirqa kay rimayta. Kunanmantan Perú suyu mana pipa maypa makinpichu nitaq pipa maypa kamachikuyninpichu nispa. Paytaqmi wañurqa agosto killa 1850 watata Francia llaqtapi. Paysi chaypi wañuspan kasqa 11 wata. Chaymantas apamusqaku Argentinaman. Aswanqa sasatas chayachimusqaku Argentina llaqtaman. Ñawpataqa chayaramusqa pay Uruguay llaqtamansi. Uruguay llaqtapis tukuy sunquwan chaskiykusqaku. Chaymantas José San Martinta apamusqaku botepi kay Catedral Metropolitana Buenos Aires, Argentina llaqtakama. Chaypis riki chaskiykunku tukuy sunquwan 24 hora. Aswanqa kunanmi qatipaspanku rimarimunku. Chay ataw churasqansi kay mausoleo ukupi mana kaqchu qiparun. Hatunsi kasqa. Chayraykus kayna chakarayachkan qichqanpa. Kay chakarayasqansi kamuchkan kay 29 mayo killa 1880 watamantaraq. Aswanqa San Martinpa kay mausoleo nisqan aswanqa riki imapas rimaypiñas kayna qichqarayaspa qiparun. Argentina suyuman San Martín chayramuptintaqsi qanchis kawsaqkuna chay ejército nisqamanta pacharukusqaku chay mawka pachanwan José San Martinpawan. Hinaspansi paykuna riki ataw nisqanta chayachisqaku catedral kay mausoleo ukukama anchapas sunquwan anchapas kuyakuywan. Chaysi 1993 watamantaraq qillqakuchunqa kay decreto recreación kay regimiento granaderos caballo nisqan nispa. Nispachaqa qatipaykusun willakuykunawan riki ñawpaq kay restos fósiles uywakunapa riki maypin chinkarapusqa yaqa 50,000 watuq qhiparaq riki manaraq paqarichkaqtin kay Cristo ichapas kunaqa qhawarikun kay ñawpariq Museo Paleontológico riki paqarisqa kay Iscos llaqtapi Junín regionpi. Kay museo ukupi qhawarikuchkan tukuy niraq kay fósiles ichapas kaqlla suti riqsilla ruwakusqanman hina kay panales maypin rurachkan riki rimarichkan kaqlla riki puririsqan llapallan runakunapaq hinallataq riki sumaq kayninta kananpaq. 5 horaspiña kachani 55. Lambayekipi runasimi rimakuqkuna kayta uyarikuychik. Saneamiento puririchiq empresam kayta willawachkanchik. Pajarin punchawsi yaku mana kanqachu. Uyarichik allinta. Pajarinsi mana yaku kanqachu 8 horas 30 minutos achikyaqmanta qipaman. Maykunapi José Leonardo Ortiz distritupi, Chiclayupi hinallataq La Victoriapi. Huk tubos pakirparikun. Kay punchawkunas raymichakuypi tarikuspankupas allichanqaku chay mana allin kaqta. 5 horasñam kachkan, 56 minutospiña. Challwapa runtuchankunan ichapas churarichkan mikunaman kaqlla kay gastronomía kay Perú suyuchipa riqsisqanman. Ichapas kay hariki kaq niraq ancha sinchi proteínas kaqwanmi. Ichaqa kachkan achka munasqa. Astawan yachaykusun kay apachikuypi. Challwapa aychan chaynallamantaq chay runtunsi allin mikunapaq. Uyarimuy kay huevera chay runtunmanta. Kaypi ruwasunchik miski chawfata, kaypitaqmi kachkan riki challwapa runtun, ña tiqtisqaña, tiqtiykuspa kaypi chaqrusun, chaqruykuspa qaychisun, ña llusqirpamuqaña sumaq miski mikuna. Miski mikunata challwapa aychanmanta ruwanapaqsi, chalchawstiun nisqanta, sillawta, chaynallamantaq kiyunta, chaymanta china cebollachata, chaypi chaqrurpanki sumaqta muyuriykachispa, 5 minutochallapi ña sumaq miski mikunaña llusqirpamun challwapa runtunmanta. Kay huevera nisqan sutiwanmi riki challwapa runtunta sutichanchik. Kaymi riki waranqa riki runtukuna yanuyninchikpi sumaq miskita mikuykunapaqsi kay. Kaytaqsi riki allin imapas unquykunamanta harkawachuan. Kay mikuypitaqsi tarichuan fósforo nisqata. Allallinsi riki warmakuna wiñananpaq. Kirupaq tullupaqsi allallin chaynapi riki warmapas qhalillaña wiñananpaq. Kaypi risqichimusqaykichik uyarimuychik. Cevichitam ruwasun challwapa runtunmanta chaqrusunchik riki runtu tiqtisqawan muyuchisun chaynallamantaqmi chawfa kay runtumantapas kan sumaq miski chaymi riki chay marino oriental nisqan sumaq miski mikuna challwapa runtunmanta. Aswanqa qanchu challwapa runtunta mikunki, aswanqa riki qaraykipi sumaq lluchkay kanqa. Kaypitaqsi kamuchkan hierro nisqan. Chaynapi riki mana ni anemia unquypas hapisunkichu. Sapay punchawsi kayna sumaq miski mikuykunata mikunanchik. Chaynapi sumaq qhalillaña kananchikpaq. Estados Unidos manchayaykusunchik. Chaypis huk runa cafeita upuchkasqa café eranti wasipi. Chaysi huk suwa yaykurpariptin chay suwata chay café upukuq runa huk sillawan harkarparikusqa. Chayta qhawachaykusun. Fresno, California llaqtapi huk suwawan cafeteriayuq runa panarnakun. Reg Jerry 58 watanpi suwa cafeterianman yaykurpamutinmi hipanmanta sillawan panyarparin. Chaymi panaykanakun cafeteria ukupi. Kay suwaqa hamurusa chay máscara Transformers nisqan mascarawanraq, makinpi cuchilloyuq hinallamanta pistolayuqraq. Chaymi riki panyaykanakun, pampamanmi riki cafeteriayuq tikrarun. Chaymantan policía riki kayta allinta qatipachkan. Imapiñacha runakunaqa p'anayllapiña imamantapas ñaña turaykuna kayllan willakuykunaqa kapurun kunan punchawpaq. Chaynapunim pajarinña sapa punchaw hinachalla mana allqaykuspa kutimusaqku willakuykuna qipirisqa. Allinlla kakunkichik.